mosithina sikhula sifundiswa into yoba uyiqala into ongazuyigqiba. Hey, abahlali base-East London kuGompo kubonakala ingathi nyani bazimisele ukuyimela ngenyawo laa nto yapha e-East London. Kwaba khona la match that took place mos nge-30 ka-March 2026 apho kulwelwa khona la King Mbumbulu yase-Nigeria eyakwabonakala ibekwa ngokwesiko. Then after la match baphiwa amalanga yakhona into evakala into yoba hayi even imeya yakhona uPrincess Faku uthembisile into yoba uzawubuyela kubahlali nge-10 ka-April 2026. Hayi ke savuyela loo nto leyo. Kuthe kungephinde eva into ethi ngathi uPrincess lo sekukhona imatch ezabe ilidwa nguye that will be taking place ngezo 10 ezo. Ayindamangala into yoba ithina lento xa silindele into yoba i-leaders zethu zizawuthatha they will make ama-decisive decisions. Basafuna ukumatcha nabo. Hayi ke kubonakala ingathi nyani the match took place izolo apho ke nanso ivideo yakhe uPrincess lowo. But nje into endiyithandile ndithande ukubona indlela abahlali abaphume ngakhona. Uyayibona into yoba bazimisele ukuyimela nyani ngenyawo laa nto leyana. Even la California bokukhalwa ngayo kubonakala ingathi kwangoku kusathule kuthe cwe kuyo. But nje niyabazi mos into yoba bangadodobalisa nje uboya enye basithembise yonke into esiyifunayo because ngoku kuya lixesha le-elections bafethu kuya kuma-elections. So bangayenza nje yonke lento basuswe kwexeshana baphinde babuyiswe. So iyafuna into yoba nyani siyimele ngenyawo into yethu. Ngaphezulu kwamanye wamagama into akayithethe ngayo into nokwenza ngathi namashopu into yoba bona iyafuna into yoba i-South Africans maziyimele ngenyawo into nokwenza noku-owner iishopu zakhona. Okwangoku uthembise into yoba zizawuvalwa nyani eza shop ezo. So nakho apho bekethetha khona uPrincess Faku. Princess Faku lowo ke phofu bokuke kwavela i-statement besi-issuwe yi-EFF apha. I-EFF inezitsholo against the very same Princess Faku into yoba ingathi i-qualifications zakhe zinobugulukudunyana obuthile. Kungaqali ke phofu ukuvakala into ezifana nezo kwi-leaders zethu mos siyazi bana even nango-premier wethu wase-Eastern Cape wasephondweni u-Oscar Mabuyane kwake kwathetheka into yoba ingathi kunobugulukudu obudlaliwe kwinto nokwenza ne-qualifications zakhe zifaka ke phofu i-forte kwaye nalo uFaku naye into yakhona ithethisa ifaka into nokwenza ne-forte yona uba ngabanyana ubugulukudu obunjalo bukhona ndiyafuna into yoba mabumele ngwenyawo. Qha ivele yandisturba ngetiming yakhona into yoba why would they want into yoba ngoku ngexa sibhizi sizama ukulungisa into nokwenza ne-East London i-EFF ifuna ukuyimela ngenyawo. It's just the timing that didn't sit well with me. Other than that uba ngabi khona loo nto mayikudilwe nayo i-investigatwe but nje makungabi ngathi si-strategy sokudistracta le nto esibhizi ngayo. Right now sibhizi sifuna ukulungisa iphondo lethu enye mbombozone sifuna ukulungisa not just about le nto leyo yokwenza kwaye ne-East London. Sirhalela into yoba le nto igqobhoze i-Eastern Cape iphondo lonke ingabe izawufocusa only pha e-East London. Njoba izawuqala e-East London mayiye inumela even nakwezinye indawo. Bafethu i-Eastern Cape ngumhlaba wokhokho bethu. Iyafuna into yoba masiyimele ngenyawo or else bayawuthatha izwe lokhokho bethu. So for now nanko ke nizawuzimamelela yena ngokwenu uPrincess Faku esenza eso speech sakhe. Hayi ke abantu bebegcwele qhu. Hayi ke okunye ipolisa lithe lizama ke nalo uku-addressa abahlali abo bathi nje abahlali do bangafuni nokuyiva into nokwenza nabantu basesipoliseni because kaloku amapolisa ngale ayabonakala ngongathi baprotectana nabantu bokufika. So iyafuna nje into yoba amapolisa mawarealize i-damage abayenzayo even ebantwini balapha eSouth Africa because kuyaya apho khona kwabona nje singazubathanda ncam. Sikumasipala in the next 14 days sizawubiza i-workshop apho sizawufuna izimvo zenu ningabahlali kufuneka senze ntoni but sisenza loo nto sizawuzivala iivenkile zabantu abangekho apha emthethweni eSouth Africa. Sizawuzivala zona but ke ngoku kufuneka nindincedise bethulana because le match ikhokhelwe ndim. Nina nindivotele bama ndikwazi unikhokhela ndinganishiyi xa kunzima. Ndilapha ke namhlanje ndinicela sizwe sakaphalo bana ndicela singenzi izinto ezizaba against umthetho because izawuchaphazela nathi sonke loo nto. Nabanye abantu abafuna usincedisa bangakwazi usincedisa kuthiwa nathi sophula umthetho. Ndiyayazi ngoku imimoya iphezulu
ndiyayazi bana oomama njengoba sithetha abantwana babo babophelelwe ngamatshenya because zi-drugs. Njengomzali ndiyanicela masisebenzisaneni singumasipala ombaxa waseBuffalo City. Siyabulela xa sibona ootata babantwana. Nizele namhlanje kuyavakala nathi singomama sifilishe si-protected. Ndihamba apha free anayo ne-protector because ootata bazosisapota singabafazi. Ndicela sibabetheleni izandla ootata namhlanje. Bootata siyaphela yi-gender-based violence. Abantu abarepa abantwana bethu ngabantu abalapha ezindlini because batye ezi-drugs. Siyanicela bethulana bootata sikhuseleni. Kuthiwa ootata bayabakhusela oomama. Siyacela ke nisikhusele, siyacela ke ngokubahlali baseBuffalo City sizawuphinda siye eziwadini individually siphinde sibize imeeting yonke yakwamasipala. Ngoku ndiyacela ucwangco, ndiyacela ndiziphoba mfundisi ukwaabaza kabahlali baseBuffalo City. Ndicela hayi ungayenzi loo nto, ungayenzi loo nto. Uthi ushushu uzondingxolela apha, ungayenzi tu loo nto leyo. So siyacela abahlali baseBuffalo City, uyayibona ke i-gender-based violence iqalela hlobo. Umuntu ongutata amathuba umfazi awuzoyenza kum loo nto. Ndakuvulela ikheyisi ngoku apha emapoliseni. Yeke ndakuvulela ikheyisi ngoku kuthiwa i-gender-based violence uqala kuthuka kushawutela hlobo. You will not do that to me. You will not do that to me. Sithi ke singiBuffalo City sizabuyela kuni masambeni sibuyele ne-absa ndizawuhamba nani sokhwelela eziteksini zethu. Masambeni bahlali siyenzile imali bayasiva njengoba sime apha. Abazophinde bazivule zonke ezivenkile ndingumeya lapha eBuffalo City. Azizophinde zivule tu. Zonke ziphinde zivule ngoku. Abaphinde bavule apha sifuna ezivenkile zi-ownwe ngabantu balapha bethu. Sifuna untuza abe abathetha ngeposi zintoni eza-black banks. Ibe yi-black bank yalapha eBuffalo City le. Masambeni ke siye ne-Absa Stadium. Ndiyanibulela, ndiyanithanda. Malibongwe!